Mawa ndi tsiku lopambana kwambiri komanso tsiku losayiwalidwa mu mbiri ya chipani cha Congress Party. Tsiku lopambana chifukwa ndi tsiku limene tikhale tikupereka manifesto yathu yatsopano yochokera mchaka cha 2025 mpaka na 2030. Manifesto imeneyi ndi manifesto imene ikubwera kudzapitiriza ntchito zabwino zimene aChakwera aziyamba mdziko muno, maziko amene akhazikitsa mu ntchito zambiri zachitukuko zimene zikuonetsa kuti zili ndi tsogolo labwino. Koma tsopano tikufuna kuti Malawi akhale odzidalira pachuma, Malawi akhale okuti wina aliyense azisangalalamo, komanso tizitha kuwapatsa Malawi ntchito zimene boma limayenera kupereka kwa anthu awo mu nthawi yache. Pali ntchito zambiri zimene manifesto imene itakafotokoze mawa. Tsono mawa tikakhala ndi nthawi yofotokoza za manifesto imene Malawi Congress Party ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera akwaniritse kuchokera pa 17 September mpaka na 2030. Tikakamaliza pamenepo, ndi tikakhalanso ndi nthawi imene tikachite launch campaign yathu imene tikuti ndi kampeni yapamwamba, kampeni yosachita ziwawa, kampeni yofunira kuti Malawi apite mchitsogolo polemekeza ufulu wa democracy. Koma ndi kampeni yoti mwina zimene zichitike mawa sizinachitikepo kwina. Kukakhala zoyimba zosangalatsa, kukakhala magulu amakolo athu, komanso pali zinthu zina zapadera zimene zikachitike zimene zikasangalatse kwambiriso anthu. Koma ndi kampeni yokhudza kwambiri chigawo chapakati komanso chigawo chakunyanja. Pamene Lachiwiri sabata yomwe ino, Malawi Congress Party ikhale kupanganso launch campaign kuja ku Mzimba, pa Mzimba Stadium. Kampeni imeneyi ndiyokhudza anthu a chigawo chakumpoto, ndipo zonse zimene zikuchitika kuno zikachitikanso kumeneko. Ndipo pachisanu pa 25 tikakhala kwa Ngabu, kuChikwawa, pa Ngabu ADMARC, kumene nakonso tikachite launch campaign yokhudza anthu a chigawo chakumwera. Ndipo poomba mkota kwa zonse, tikamalizitsa ku Mangochi Stadium Loweruka pa 26 July, pamene a President akakhalanso ali kumeneko kupanga campaign launch ya pa region yokhudza anthu a chigawo chakummawa, kapena kuti kunyanja koma chakummawa. Nde ndi nkhani yosangalatsa kwambiri. Koma ndikambe kwambiri za tsiku la mawa. Tsiku la mawa kummawa kudzakhala mbibiti, ndawala za chinyamata zozungulira boma la Lilongwe kapena za Central Region, mbali ina iliyonse ya Central Region, kakumanja kwa Kasungu, kaya ku Mchinji, kaya kuSalima, kaya kuDedza, mbali zonsezi kukhala ndawala zikuluzikulu zimene achinyamata akhala akuyenda mpaka nokalowa mu stadium. Koma kuchoka pamenepo pakhala zosangalatsa zambiri. Ndiye kuti tikayamba ndi mwambo uja wochita launch manifesto. Mwambo wopanga launch manifesto, tayitanapo anthu amalonda, tayitanapo anthu amabale a dziko la Malawi kuti adzaonerere zimenezi, chifukwa tikakhala tikukamba mfundo zakayendetsedwe ka boma, tikakhala tikukamba kuti boma liyenda motani, nanga chuma cha dziko tichitira bwanji patsogolo kuti tikhala anthu odzidalira tokha, komanso kuti ntchito zimene timagwira ntchito ifeyo ngati Amalawi tionetsetse ntchito zimenezi zikupitirira kuwapatsa Amalawi ntchito zoyenerera. Koma tikakatha pamenepo, ndiye kukakhala tsopano kupanga launch campaign kapena tikukhazikitsa campaign. Ndipo ndikufuna ndalonjeza Amalawi kuti campaign ya Malawi Congress Party ikhala campaign yolemekeza ufulu wa munthu wina aliyense mdziko muno, ikhala campaign yozindikira kuti kuli zipani zosiyanasiyana, ikhalanso kampeni yabwino kwambiri yolemekezana munthu ndi nzache. Koma tiwatsimikizire kuti ngati chipani chokhazikika komanso chipani chimene chinabwera mdziko muno kudzakhazikitsa ndale, ndi chipani chimene chionetsetse kuti kampeni yake ikhale yamphamvu, komanso kampeni yake ikhale yona kuti palibenso wina amene atidutse, ndipo tipambana masankho amenewa. Koma tikufuna tiwawuza anzathu kuti asakhale ni mantha kuti Malawi Congress Party kuchokera nkhanza za mtundu uliwonse kapena chiwawa cha mtundu uliwonse. Ifeyo tikutsimikizira Malawi kuti tikuzindikira kuti Malawi muno muli ufulu wa zipani zosiyanasiyana, ndipo wina aliyense ali ndi ufulu wopanga ndale zake komanso kutsatira chipani chimene akuchifuna. Koma pamwamba pa zonse, azidziwa kuti Malawi Congress Party inabwera kudzakhala, ndipo pofika pa 17 September aChakwera adzakhalanso akuwinanso, akupambananso ngati president wa dziko lino. Kumeneko kunali kulankhula kwa olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, omwe ndi mlembi wamkulu, Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party, omwenso amagwira udindo uja wa nduna yoona za maboma ang'onoang'ono, umodzi komanso chikhalidwe kuno kwathu ku Malawi. Ndi iwowa amalankhula ndi Amalawi kuwauza kuti chipani cha MCP chikhala chikupanga launch manifesto komanso kampeni yake ya 2025. Iwowanso atsimikizira Amalawi kuti asachite mantha kuti chipani cha Malawi Congress Party chipanga ndale zachisawawa, kuti chipani cha Malawi Congress Party chichita kampeni yapamwamba, kampeni ya bata ndi mtendere, kampeni yolemekeza maufulu, komanso kampeni imene ikumvetsetsa kuti kuno kwathu ku Malawi zipani zilipo zambiri ndipo wina aliyense ali ndi ufulu ochita kampeni. Ndi mwazimvera nokha, Malawi. Timati musanachoke, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.